Tuñí honótte taajjub óiye dé asé né? Kiyólla duniyaiye fottíkkán cisoré nizor toróf thane dé yían? Tuñí zano né, ze honókkán cisoré meçir uottú félai diyé dé óile meçir uzu kiyólla foré gái dé? Aijja aññí hotá hoiyúm dé duniyair fottíkkán cisoré meçir uzu thani dóri dé eggúa bolor mutallek, zibáre néki gravitational force buli hoó. Duniyair uottún ze honókkán cis gravitational force e thanonor zoriya meçir mazé foré gái dé yíanoré free fall buli hoiyére dhake. Ze honókkán cis free fall ódde óile híanor muála ziyán néki asé yían honótte céñs noóibo, kintu híbar sola zibá néki asé íba salu adde asté óibo, yáni velocity bodolibó. Ze honó velocity zodi thaimor fúañti bodola sódola ódde óile híbaré acceleration buli hoó, yáni dóñk buli hoó. Acceleration or uggúa formula asé dé, acceleration equal to velocity by time. Acceleration or lagilé velocity re time diyaré saá gora foré. Free fall or mazé ze honókkán cis duniyair uzu ziyán néki foré, híyan acceleration loi foré, yáni dóñk loiyaré foré. Kiyólla hoitó gilé acceleration hoó dé íbayé thaimor fúañti bodoli zagói dé yíanolla. Híyanolla buli acceleration híbaré acceleration due to gravity equal to g. Acceleration loi gravity loi ekku mane kuwa za. Ehón mone goró dé uggúa cílor dóla duniyair uottú duniyair uzu forer gái, zibár mass néki m buli hoiyaré denote gora giyé. Isaac Newton or dui lombóror kanun motafek force hoó dé híba mass adde acceleration or product, yáni force ore lagilé mass loiyaré acceleration loi nok gora foré. Híbar uggúa formula asé dé F equal to ma. Yíanor mazé a zibá néki asé íba acceleration olla aiccé dé. Tóile añára yar age hoiyí dé acceleration loi gravity loiyaré ekku fúañ, héen hoiyí dé yíanolla a equal to g ekku fúañ héen hoi fariyúm. Tóile a zagar mazé añára g di fariyúm. F equal to mg buli hoiyaré uggúa formula boni aiyé. G zibá néki asé íba acceleration due to gravity lla aiccé dé. Añára zodi abar gravitational force or abar sai dé óile F or uggúa formula asé dé F equal to g m1 m2 by r square. Capital letter M zibá néki asé íba mass of the earth, small letter m zibá asé íba mass of the object. Ar zibá néki asé bólle sis adde duniyair dormiyanor mazé ziyán néki distance asé yían. Ehón formula aiccé dé bólle F equal to g m1 m2 by r square. Mg loiyaré F loi fúañ dé yíanolla mg zagar mazé F ore loi. Ehón mone goró ze cis yían néki forer gái yían duniyair meçi loiyaré dháke. Duniyair meçi loiyaré dháke óiye dé óile cis yían duniyairé fúañ mazóttu mafi eddók loiyaré ekku fúañ. Zibáre néki añára radius buli hoói, radius or symbol óiye dé borator r. E mabela yíanor mazé añára final equation zibá néki asé íbaré g equal to g m1 m2 by r square buli hoiyaré represent gorí fari. Tóile g r value, m or value, r or value zodi añára tinúare insert gorí di, hétunor mazé añára eggúa g tempo faiyum dé íba óilde g equal to 9.8 meter per second square. Híyanolla buli gravitational force or g zibá néki asé íbaré 9.8 meter per second buli hoiyaré lodé.